Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳҭыжьымҭаҿ. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу ареспубликатә ҷыдалатәи аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа иааидкыланы 150-ҩык рҭыԥ амоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ ахәышәтәырҭа иаҭааит уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Аҟәа ақалақь аҟны иаатит аҳәса рконсультациа. Ари ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит 2019 шықәса азы аҳәынҭқарратә биуџьет ала, иагьактә харҷуп, 9 миллионк инарзынаԥшуа. Аҷандара ақыҭан аҳаблақәа руак ауааԥсыра рзы акыр ипроблемоуп ақыҭамҩа. Дара атәыла ахадара рышҟа ааԥхьара ҟарҵоит рымҩа ашьақәыргылараҿы ацхыраара рырҭарц. Кьылашәыртәи аӡхагалатә станциа аусура еиҭашьақәыргылоуп. Жьҭаара 23 рзы аӡы хазгало анасосқәа русура еиԥҟьеит. Жьҭаарамза 26 рзы Москва имҩаԥысит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла Ахада иусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәон Аԥсни Урыстәылеи русеицура иазку азҵаатәқәа жәпакы. Ҷыдала, 2022, 2025 шықәсқәа рзы ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиара иадҳәало азҵаарақәа. Аиԥылара иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Кристина Озган, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Валери Папба. Иара убас, жьҭаара 27 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Москва иусутә визит иалагӡаны дидикылеит Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Аиԥылараҿы иалацәажәеит аҳәааҿы ашәарҭадара аԥҵареи, Урыстәылеи Аԥсни рҳәаа агәаҭара аушьҭырҭатә пункт Ԥсоу аусура, иара убас аекономикатә хырхарҭа аганахьала ашәарҭадара аԥҵара уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада иусбарҭа апресс-маҵзура. Аԥыза-министр Александр Анқәаб амш иалагӡаны акымкәа аиԥыларақәа мҩаԥигеит. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики Александр Анқәаби атәылаҿы аепидемиатә ҭагылазаашьа иалацәажәеит. Иара убри аан иазгәарҭеит иалагало аԥкрақәа рырӷәӷәара аҭаххар шыҟало. Убри аан ирҳәеит аус зуа ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьара алаҵақәа рзыҟаҵаратәы. Ари азҵаара акоординациатә штаб иалахәу алацәажәарц ирыдгалахоит. Людмила Скорик илҳәеит, Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь ахеилак иҟанаҵаз ацхыраарала ҳтәылахь ишааго алаҵа ахьырҵәахуа иҷыдоу амыруга. Иазгәаҭоуп 30 000 доза алаҵа Спутник V ҳтәылахь аагара. Иара убас, иаарласны агрипп чымазаразы алаҵа аҟаҵара иалагоит. Аԥыза-министр Александр Анқәаби аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Руслан Ҳаџьыбеи русутә еиԥылараҿы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусура иалацәажәеит. Иалкааны иазааҭгылан акриминогентә ҭагылазаашьа. Иара убас акоронавирус чымазара аԥырҟәҟәааразы атәыла ахада идҵала иалагало аԥкрақәа ахылаԥшра аҭара. Александр Анқәаби Руслан Ҳаџьыбеи реиԥылараҿы иалацәажәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра шәышықәса ахыҵра азгәаҭара иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа. Дара ирҳәеит аепидемиатә ҭагылазаашьа инамаданы урҭ иаармаҷны имҩаԥыргарц. Жьҭаарамза 27 рзы аԥыза-министр Александр Анқәаб иара убас дидикылеит Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Ҭенгиз Гырџьынба. Ҳтәыла афымца нхамҩа аҭагылазаашьа иалацәажәеит. Александр Анқәаб иҳәеит афымцамч азы ауааԥсыра иршәу ахәԥса алгараҿы ауадаҩрақәа шыҟоу. Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара рнапы ианиҵеит уи азҵаара аӡбараҿы аҭыԥантәи ахаланапхгараҭаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи дареи рҽеимаданы иахәҭоу аус нагӡатәқәа рыдыркыларц. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба дырҭааит Гагра араион ахәышәтәырҭақәа. Араион ахада идҵала Гагратәи ахәышәтәырҭа аҳақьым хадас дшьақәырӷәӷәан Индира Арсалиаԥҳа. Едуард Быҭәба ахәышәтәырҭа аколлектив рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит, ахәҭакахьала руалафахәы ашьҭыхреи акадрқәа разымхареи уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Убасгьы иныҟәара иалагӡаны агәабзиарахьчара аминистр даҭааит Пицундатәи ахәышәтәырҭа. Уаҟа ирымоу апроблемақәа ируакуп амашьына лас ҿыци арентген аппарати рыҟамзаара. Ҳаамҭазы уи хымԥадатәиуп ахәышәтәырҭаз. Едуард Быҭәба иҳәеит раԥхьаӡа иргыланы арентген аппарат шырҭаху, амашьына лас аиура азҵаара ӡбахоит, аха уи аамҭа аҭахуп, иҳәеит иара. Агәабзиарахьчара аминистр убасгьы даҭааит Гагратәи амедицинатә ҵараиурҭа. Уаҟа астудентцәа драцәажәеит. Аҟәа ақалақь аҟны иаатит аҳәса рконсультациа. Ари ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагеит 2019 шықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет ала, иагьақәхарџьуп 9 миллионк инарзынаԥшуа. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба, ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Хаҭхәа, ахшара аиурҭа аҳақьым хада Белла Плеиԥҳа. Ҿыц еиҭашьақәыргылоуп аҳәса рконсультациа. Уи аартуама шьҭабзиала ҳәа ацаха аԥшьԥырҟеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Хатхәеи. Анаҩс Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба идырбеит ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵоу ауадақәа зегьы, изеиҭарҳәеит араҟа русура шеиҿкаахо атәы. Аминистр иазгәеиҭеит иаарласны аконсультациа шеиқәыршәахо иаҭаху амаругақәа зегь рыла. Уажәазы ихадоуп аҳәса рконсультациа аусура еиҭашьақәыргылоу ахыбрахь иахьиаго, иҳәеит Едуард Быҭәба. Иахьа иааҳартит аҳәса рконсультациа, иахьа абра Аҟәа. Ԥыҭраамҭак аус ауӡомызт, иҳахәаԥшит, зегьы бзиоуп, нас амаругақәа, оборудование зыҳәо, уи нас ашьшьыҳәа аԥхьаҟа ҳхәыцуеит, уи иаахәар ҳалшоит, но иаразнак иаҳзаахәаӡом, аха ԥыҭрак аамҭа аҭахуп, оборудование иаҳхәозар, ҿыц аахәартә иаҳҭахуп абра аконсультациа. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цон ҩышықәса, ахыбра аҭагылазаашьа уашәшәыран. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цонаҵы аҳәса рконсультациа Аҟәатәи ахшараиурҭа аҩны аҟны адкылара мҩаԥнагон, аха уаҟагьы аҳақьымцәа русура маншәаламызт, избанзар уадак аҟны ҩыџьа-хҩык инареиҳаны аҳәса рыдыркылалар акәын. Даара игәаҳәара дуны иҳаԥхьаӡоит абри аҩыза ахҭыс иахьа иахьҳамоу. Избанзар абри абас ирԥшӡаны аремонт ҟаҵаны ҳаҩналаанӡа даара иԥшӡаӡамызт иҳамаз аҭагылазаашьа. Аха иахьа ишыжәбо еиԥш, ҳаԥшӡаӡа, ҳкабинетқәа зегьы ишықәнаго ирхианы, иахьа абри аҩыза аус ҳамоуп. Уажәшьҭа ари ахыбра ҿыц аҟны аҳақьымцәа зегьы рхатә уадақәа рымоуп, ирзаԥҵоуп иманшәалоу аҭагылазаашьа ԥымкрада адкыларақәа рымҩаԥгаразы. Аколлектив аҿы исымоуп быжьҩык аҳақьымцәа, агинекологцәа, урҭ ирымоуп рхатәы кабинетқәа. Исымоуп еиҭа ҩыџьа атерапевтцәа, дсымоуп астоматолог, дыҟоуп аԥсихолог, дыҟоуп алақәа зыхәшәтәуа аҳақьым, иҳамоуп алабораториа бзиа. Иазгәаҭатәуп, аҳәса рконсультациа аҟны ҽнак иалагӡаны ишрыдыркыло 50-ҩык аҳәса рҟынӡа. Араҟа аҳәса еиуеиԥшым агәаҭарақәа ианахыслак, анаҩс анализқәа рыҭаразы идәықәырҵоит алабораториахь. Аҳақьым имҩаԥылгоит еиуеиԥшым ашьа-анализқәа рыҭҵаара. Иара убас араҟа иргоит хаҭала аҳәса рзы уаҳа ҽаџьара иузамҭо анализқәа. Иҳәатәуп урҭ рҭакқәа мышкы иалагӡаны ишыхиахо. Аҳәса рконсультациа ҿыцны иааҳартит. Иахьа иҭабуп ҳара ҳҳәоит аправительствогьы, ҳаиҳабгьы Бела Романовна даара дҳацхрааит, исҳәар сҭахуп. Абри зегьы-зегьы иахьа ҳазлаҟоу лара лус алоуп, лара лымч алоуп. Иахьа зегь ҳкабинетқәа ҳамоуп, зегьы аус злаҳаугьы ҳамоуп, зегьы еилаҳаргеит, иҟаҳҵеит, ҳанализқәа рыгәра ҳгоит, ииашоуп, ара иҳамоуп аспециалистцәа бзиақәа, аврачцәа, абиохимикцәа, аклиницистцәа, рызегьы бзианы аус руеит, зегьы изыҟаҳҵо аҳәсақәа рзыҳәаноуп. Ҳдемографиа ԥхьаҟа иацларатә еиԥш. Зцәа зтәымкәа иҟои, ахшараиура зҽазыҟазҵои аҳәса уажәшьҭарнахыс ирзаԥҵоуп алшара бзиақәа ирҿыцу ахыбраҿы иахәҭоу агәаҭарақәа зегь рахысразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыхратә гәыԥ ареспубликатә ҷыдалатәи аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа иаҭааит иахьа уаҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Гәылрыԥшь араион аҿы иҟоу ареспубликатә ҷыдалатәи аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа иааидкыланы 150-ҩык рҭыԥ амоуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы 123-ҩык ачымазаҩцәа ыҟан. Урҭ рыԥсихика еиуеиԥшым, иҟоуп есааира ахылаԥшра зҭаху, иҟоуп еиҿурԥшуазар зыԥсихика иаҳа иҭышәантәалоу. Ҳара ҟәшақәак рҭааразы алшара ҳаман, урҭ рҿы ахәышәтәра иахысуа ачымазаҩцәа акамера анырба, иҳацәажәарц иааизгьы ҟалеит. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ахәышәтәырҭа ахәшәқәа рыла еиқәшәоуп. Есть все лекарства для оказания неотложной психиатрической помощи. Если возникает необходимость в лечении пациента каким-то специальным препаратом, специфическим, то осуществляется заявка в Министерство здравоохранения, которая всегда выполняется. Мы бы, конечно, как врачи хотели, чтобы наши больные получали лечение более широким ассортиментом современных психотропных препаратов. Также сохраняется проблема острого дефицита врачебных кадров. Проводится работа по вовлечению молодых врачей в психиатрию и ведутся переговоры с Минздравом с целью выделения лимитов для профильного обучения в Российской Федерации. Ачымазаҩцәа ҽнак хынтә акрырҿарҵоит, амш иалагӡаны адәахьы идәылыргоит. Араҟа иҟоуп адиспансертә ҟәша, ахәышәтәырҭаҿы астационартәи амбулатортәи цхыраара рырҭоит. Иара убас аџьатә, аӡбара, аԥсихиатриатә, арҳақьымтә експертизақәа мҩаԥыргоит. Иазгәаҭатәуп аԥсихиатриатә маҵзуразы иӡбамкәа иаанхо ауадаҩрақәа шыҟоу. Остаётся нерешённой проблема отсутствия психиатрических кабинетов в районах. Это приводит, опять-таки, к отсутствию преемственности в лечении больных и в постоянном возврате больных в лечебное учреждение на стационарное лечение. То есть происходит регоспитализация больных. Аԥсихиатриатә хәышәтәырҭаҿы адизельтә генератори аӡы арԥхаразы астанциеи еиҭашьақәыргылан, аха иӡбатәны иаанхо анхамҩатә зҵаарақәа маҷым. Амза 21 азыҳәан имҩаԥган еизара апремиер-министр иҟны. Абри анхамҩа аганахьала иагу иабзоу ҳбольница. Амза 12 азын акомиссиа ааит, Аԥсны аргылара аҟынтәи иазгәаҭан. Актәи аетап аны убыс азы ӡбоуп. Имҩаԥаҳгоит абри афекальная насосная станциа Асукан АЭС анасосқәа аԥсахра. Уи анаҩс аԥенџьырқәа рҟны арешиоткақәа уашәшәырахеит. Убырҭ иаҭаху аусқәа мҩаԥгара азыҳәан и прогулочная клетка арӷәӷәара. Аха иаарласны рҳәеит абарҭ авидеокамереи арешиоткақәеи и КНС ҳәа изышьҭоу фекальная насосная станциа аамҭа мгаӡакәа аԥхьа иааҳҵо ҳәа убыс иазыхәҵәоуп. Ареспубликатә ҷыдалатәи аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа ахыбра аргылан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, уи 2015 шықәса рзы иаартын. Иааиуа ашықәс азы Аԥсны аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа 90 шықәса ахыҵуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса жьҭаара 27 Аԥсны иазгәарҭоит аҳәынҭқарратә бызшәа амш. Амилаҭқәа рыԥсы ҭоуп рбызшәа аҟныҵ. Хыԥхьаӡарала имаҷу ажәларқәа рбызшәақәа еснагь ашәарҭара иҭагылоуп. Иҷыдоу ахылаԥшра, аиҷаҳара, ахӡыӡаара аҭахуп. Аԥсуа бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа, уи аԥеиԥш, аҵаразы лшарақәас иҟоу, иарбан знеишьақәоу иаҭаху ари апроблема аӡбараҿы уҳәа ирызкуп Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аҿар аԥсуа бызшәа рыздырӡом, ахәыҷбаҳчақәа ашколқәа рҿы иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа аԥсуа бызшәа рызҵаӡом. Аҵаразы иҟоу аметодика рҿыцтәуп, абас ҳаҳауеит лассы-лассы. Жәаҳәарада, ахатәы бызшәа ахәыҷы иахьиҵо аҭаацәа рҿы ауп, аха ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҿы абызшәа рҵараҿы ихадароу ароль ааннакылоит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра абызшәа арҿиараҿы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит, убарҭ ируакуп онлайн-диктантқәа. Уажәааигәа имҩаԥысыз аҿы 74-ҩык аҵаҩцәа алкаахеит. Уи адагьы аминистрраҿы абар шықәсык ҵуеит аусеилыргара аԥсышәала еиҭагоижьҭеи. Абарҭқәа инарываргыланы иҿыцны иҭыжьуп арҵагатә шәҟәқәеи аусутә тетрадқәеи. Аусуратә тетрадь «Ҳазну адунеи» ахԥатәи акласс азы ҿыц иҭҳажьуеит. Нас актәи акласс азы аусуратә тетрадь аԥсуа литературазы. Аҩбатәи акласс азы ҳазыԥшуп, уажәы ари амчыбжь иалагӡаны иаҳзаауеит атипографиа антәи арҵага шәҟәы ҿыц иҭыжьу, ҿыц еиқәыршәу, аметодика ҿыц ала, Ада Алықьса-иԥҳа Кәарҷелиа авторс дамоуп. Насгьы аԥсуа бызшәа 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы ҿыц иҭҳажьуеит арҵага шәҟәы. Иахьа аԥсуа школқәа рклассқәа рҿы абызшәа бзианы издыруеи иззымдыруеи ахәыҷқәа еиладыртәуеит. Ари арҵаҩы изы даара иџьабаауп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа игәы иаанагоит, аҳәаанырцәтәи, иаҳҳәап, Ҭырқәтәыла иҟоу аметодика ҳхы иаҳархәар, ахәыҷы иаҳа ибзианы абызшәа идыруа дҟалоит ҳәа. Ҭырқәтәыла ԥышәа рзеиҭасҳәап, уа ҩыџьа арҵаҩцәа рымоуп. Абызшәа, ҭырқә бызшәа здыруа, англыз бызшәа здыруа. Убас уара ихаҭа аилатәара аурок анымҩаԥысуа, ахәыҷы идыруеит, абри арҵаҩы ҭырқәшәада уаҳагьы акгьы издырӡом, ҭырқәшәала диацәажәоит. Абри арҵаҩы англыз бызшәоуп идыруа. Ахәыҷбаҳча даналго, ҩ-бызшәак ахьхьаҳәа идыруеит. Англыз бызшәеи, ихатә бызшәеи аҭырқәшәеи иҟараны идыруеит. Убри азнеишьа ҳаргьы иалаҳгалар ҳҭахуп, аха уигьы арҵаҩы илафахәы шәатәхоит. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра абызшәа арҿиаразы апрограммақәа рзы шықәсыктәи абиуџьет 15 миллион шьақәнаргылоит. Ари ахарџь ала иахьа иҭыҵуеит арҵагатә шәҟәқәа, атетрадқәа, еиқәыршәаны ишьҭоуп фҩаӡарак рыла еиқәыршәу атестқәа. Иара убасгьы аус адырулоит рсаит. Аԥсышәала еиуеиԥшым арубрикақәа ықәдыргылоит. Инал Габлиа игәаанагарала, ари ахарџь зегьы ирызхоит узҳәом, аха хәыда-ԥсада иҟауҵашагьы рацәоуп. Иаҳҳәап, онлайн-диктантқәа ихәыда-ԥсадоуп, алҵшәақәагьы аадырԥшуеит, иҳәеит аминистр. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрраҿы абызшәа арҿиаразы аԥхьа ианаԥырҵаз, 2005 шықәсазы ихаз фондны иҟан. Анаҩс еилагхаз иахьа иусбарҭаны иалалеит аҵара аминистрра. Аиҭагақәа, акыдҩылақәа, амультфильмқәа, ашәҟәқәа рҭыжьра уҳәа ирацәоуп имҩаԥнагахьоу аусқәа. Аха иахьа хаҭала аусбарҭа аспециалистцәеи аминистрреи ҳазнеишьақәа еиқәшәом, рҳәоит аусбарҭа ахаҭарнакцәа. 30 шәҟәы инареиҳаны аҭыжьра иазырхианы иҳамоуп. 30 шәҟәы 500 бӷьыц ицоуп, 300 бӷьыц ицоуп. Ари ақьаад ҳамаӡам ҳара аҭыгара азыҳәан. Маиа Мҷыԥҳа аенциклопедиа даҿуп, аҩбатәи ахәҭа, уигьы аҭыжьра азырхиара. Иара убас Диана Шамԥҳа авидеоурокқәа роума. Даараӡа ирацәоуп аматериал иҳамоу. Абар хышықәса иреиҳауп Аҟәа иаартуижьҭеи аԥсуа бызшәа арҿиаразы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху агәыҳалалратә фонд. Еиҿкааҩыс дамоуп Леуан Миқаа. Арахь иныҟәоит ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа. Абызшәа рҵараҿы рхатәы методика рымоуп, уи хҩаӡарак рыла ишьақәгылоуп. Ара ахәыҷқәа аԥсшәа дырҵоит хәмарра ҳасабла. Ахәыҷқәа рзы иҟоуп акласс аҿы аус зларуша ашәҟәы, нас еиуеиԥшым абри анапҟазара азыҳәан рхы иадырхәаша ашәҟәы, аусуга шәҟәы иахьҭыхуа, игәылаԥырҟо асахьақәа зну. Насгьы иҳамоуп арҵаҩы аус злаиуша абри аурок аҟны иара дызхыԥшылаша арҵаҩы изы ашәҟәы. Ашәҟәы еиқәыршәоуп, нас ахәыҷқәа ирзааигәоу, абри рыԥсҭазаара иадҳәалоу ахҭысқәа рыла уа иҟоуп ашәақәа, насгьы авидеонҵамҭақәа, амультфильмқәа. Абри дара идҳарҵо ажәабжь, иаҳҳәап, хҭыск, убри иадҳәалоу амультфильм дҳарбоит. Аԥсуа бызшәа амш азы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа ари аус аҿы зџьабаа рацәоу арҵаҩцәа ирыдиныҳәалеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аԥсуа бызшәа дзырҵо арҵаҩцәа, урҭгьы раԥхьа инаргыланы ирыдысныҳәалоит, абызшәа шәырҿиоит, абызшәа дшәырҵоит ҳара ҳхәыҷқәа, ҳауаажәлар, шәара шәыбзоураны абызшәагьы аԥеиԥш амоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҭаацәа, зхәыҷқәа ашкол ахь иназго абызшәа дырны, уигьы ҳа ҳзы даара ицхыраара дууп. Аԥсуа бызшәа ахьыҟам амилаҭ зыҟалом, иҟалап ари иаҵанакуа иҵауланы иазымхәыцуа маҷҩымзаргьы. Аха иҟоуп уи еилкааны изҵарц зҭахугьы. Ирҭахуп ацхыраара, агәаанагара ыҟоуп зҽызыԥсахыз аамҭазы ахәыҷқәа ирҵо абызшәа аметодика ырмариатәуп ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарратә бызшәа амш аҽны Аԥсны жәлар рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. 2007 шықәсазы Жәлар Реизара аҟны Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан рыдыркылеит. Уи инақәыршәаны Аԥснатәыла ауаа аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруазароуп. Аҳәынҭқарра иадуп уи социалла ахьчара, арҵара, арҿиара ахылаԥшра аҭара. Ҳазҭагылоу аамҭазы аҳәынҭқарратә бызшәа официалла иамоу адгылара инаваргыланы, ауаажәларра рганахьала абызшәа аиҷаҳара, агәыбылра, агәрагара ыҟазароуп. Абызшәа аиқәырхара иацу ашәарҭара азгәаҭаны, уи аҳаҭыр ашьҭыхразы, амҽхак арҭбааразы дарбанзаалак Аԥснатәыла уаҩ иара ада ԥсыхәа имамкәа иҟаҳҵароуп. Сгәы иаанагоит, Аԥсны аиҳабыреи ҷыдала амилаҭтә интеллигенциеи рымч еибырҭароуп ҳҳәынҭқарреи ҳмилаҭи реиқәырхара аус аҟны аԥхьа игылоу абри аус амҩақәҵараҿы ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иааԥхьараҿы. Жьҭаара 27 рзы акультура министр Гәдиса Агрба аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа алархәны аиԥылара мҩаԥигеит. Уаҟа иалацәажәеит имҩаԥгахараны иҟоу аусмҩаԥгатәқәа. Убарҭ иреиуоуп Аԥсны жәлар рпоет, Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи жәлар рышәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ипремиа лауреат, Ахьӡ-аԥша актәи аҩаӡара занашьоу Баграт Шьынқәба ииубилеи амҩаԥгара. Уи азгәаҭоуп 2022 шықәса рзы. Аиԥылараҿы иалацәажәеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху жәларбжьаратәи афестиваль есышықәса амҩаԥгара. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Аиԥылара иалахәыз рхатәы жәалагалақәа ҟарҵеит. Гьалашәыртәи аӡхагалатә станциа аусура еиҭашьақәыргылоуп. Аха уи аамҭалатә иӡбамҭоуп. Избан акәзар, амаругақәа ажәхьеит, убри аҟынтә лассы-лассы аусура еиԥхьон. Аӡыканал анапхгара ражәақәа рыла, Гьалашәыртәи аӡхагалатә станциа азы анасос ҿыцқәа азауад Твердмаш аҟны иаҿарҵеит. 90 мшы ирылагӡаны, урҭ Аԥсныҟа раагара азгәаҭоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, жьҭара 22 рзы анасосқәа русура аанкылан. Арезервуарқәа ирҭало аӡы амчра аҭаразы иқәгылаз амаругақәа ахьыбжьысыз иахҟьаны. Убри аан зыда иаанхеит Ҷанба имҩаду, ақыҭақәа Ӡыгәҭеи Баслаҭеи, иара убас Турбаза ахәҭак. Иахьатәи аамҭазы аусурақәа хыркәшоуп, ауааԥсыра ӡыла еиқәыршәоуп. Аҷандара ақыҭа аҳаблақәа руак ауааԥсыра ҳредакциа ахьӡала ашәҟәы аарышьҭит. Урҭ аҳәара ҟарҵоит ирымоу апроблема ҳалацәажәарц. Акыр шықәса ҵуеит амҩа ахьыҟам иаргәамҵуеижьҭеи. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Аҷандара ақыҭа Гәым Едаратәи инаркны аҳабла Ҵәындырҭа аҟынӡа 3 километракгьы бжьаӡам, аха ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, иласу амашьына акәым, уардынлагьы уахь анеира даара иуадаҩуп. 40 шықәса инареиҳауп абри амҩа инарҭбаау ремонтк азырымуижьҭеи. Аҳабла иаланхо 20 аҭӡы иреиҳауп. Урҭ аԥсуа телехәаԥшрахьы аҳәара ҟарҵеит рпроблема аӡбара иахаҵгыларц. Аац ақыҭа иахьазааигәоу ари аҩнаҭаҟны дынхоит Ҳагба Рауль. Қәыԥсатак аалеир, иара игәашә аҟынӡа амашьына анеира залшом. Насгьы иҳәатәуп, ари аҩнаҭаҟнытә хҩык ахәыҷқәа есышьыжь шьапыла ашкол ахь ишцо. Абри жәытәгьы ҿатәгьы абри амҩа проблеманы абри иҟоуп, избанзар, асовет мчра са схы здыруа наахижьҭеи абри амҩа кьысу амаӡам. Уажәы ааигәа аабыкьа абра ақыҭа инхоз, аҳаблаҿы инхоз аҳәара иҟарҵаз ала, ашәҟәы ҩны иқәҳҵеит аҳәынҭқарра ахада ишҟа. Аҳәынҭқарра ахада дахаҵгыланы иааишьҭит аспециалистцәа, амҩа ҟазҵоз аспециалистцәа ааит, абри ҳаманы ҳааины игәарҭеит, иршәеит, ирзеит, анхаҩы ииҭаху амҩа, аӡы алашара. Абри аҟынтәала аҳәара ҟаҳҵоит, изныкгьы ҩынтәгьы, нас, уажәы аабыкьоуп ари анаҳаҩ ҳаналага ари аус ала амҩа ақәҵара, аха иахьцалакгьы аҳәынҭқарра ахада иоума, иусуцәа роума, иҩызцәа роума, абри гәыгәҭамыжькәа амҩа аҭыԥ иқәырҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи адагьы ара амҩадагьы жәбарҭоуп. Ацәаҳәа алаз, афымца ацәаҳәақәа зеиԥшроу, аригьы 61-тәи ашықәсазы идыргылаз ауп. Ашьаҟақәа жәит, амҿтәы шьаҟақәа иаҵагылаз ихкаҳаз ыҟоуп, иҵаргәаны ихы ыҟоуп. 10 000 вольт шьҭызхуа астолбқәа ааганы ишьҭоуп. Абригьы нас апрограмма излаҳәо ала иҟаҵаны имҩаԥыргахьеит. Иазгәаҭатәуп, ари аҳабла ишалҵыз ҳреспубликаҿы еицырдыруа аҵарауаа, аспортсменцәа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Шамахамзар, урҭ рахьтә аӡәгьы иҭахым рабдуцәа рџьынџь ааныжьра. Абранӡа аара шәаҵәызшьыз иҭабуп ҳәа расҳәоит. Уазган абра ҳаҷандара ақыҭа данааиуагьы абра абас лҩеины хыбӷаит, абри ҳамҩагьы ҟазҵаз иара иоуп, раԥхьа абульдозер инаркны, аулица инаркны зегьы. Уажәы хәыҷык аибашьра аамышьҭахь аҷкәынцәа дара ирусқәа ана-ара акы наҿарԥсоит акәымзар, цхыраара ҳәагьы ус иӷәӷәаны ҳауа ҳәа иҟам. Абри аҳабла ара еицырдыруа аҵарауаагьы ахьӡыҟан Сагариа Быџьгәыр Иснаҭ-иԥа, аҭаҳцәара ара ахәыҷқәа ыҟоуп, ашкол ахь ицо ыҟоуп, нас аҳәара ҟаҳҵоит, иауазар цхыраарак ҳаур. Аҭыхрақәа анымҩаԥысуаз ҳара ҳаиҿцәажәеит иара убас абраҟа инхо Рауль Ҳагба иԥа Бадрагьы. Абра ҳабдуцәа рнышәынҭра ыҟоуп, абарҭ зегь кажьны, абарҭ ҳахьааӡаз ауп, абра ҳахьиз ауп, ҳахьааӡаз ауп, абригьы кажьшьа ҳамаӡам, иҳалшо лоумақәа ҳамамзаргьы, нас, ҳанхаратәы ҳаҟоуп, хәҷык анхара ҳамоуп, ҳарахә ыҟоуп, ҳашәахә ыҟоуп, абри зегьы лкажьныгьы амҩа ҳамам, ҳақәҵшьа ҳамаӡам. Агәыӷра ҳамоуп аҳәынҭқарра аганахьала ақыҭауаа ацхыраара роуп ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьҭаара мза 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 3-8, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс шәареи сареи ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.